A cáide an seo in éireann agus thar timpeall an domhain. Mar uachtarán na hÉireann is cúis áthaisteam mar bheanachtaí a chur thugibh agus guím nollaig hana síocánta agus bliain nua mhacaibh. Is am spéisialta dúin go léirí an nollaig. Is am ciúra atá inte ina mimid gardar céile agus dócasach faoin bhfuil amach roin. Am freisin le díriú an teachtracht atá sa scéal faoin leanamh sa bhain séir, a sílaigh do hismóthóirí gan dídan agus iad ag bra éile strán séire. Is scéal é atá ábhartha dún sa látaniu an, agus tá teachtracht an dúin go léir, pe cuinse bhainean linn agus pe creadamh atá agin. Is teachtargaí ina doctor ar núlan tuat faoi níomh morálta, agus ina doctor misneach dúin madar lenar nachfuin. Tá tús nua agus síocána gceist leis an teachtar céna, agus deire ag teach leis an blianse, agus tús le blian nua, ag smuoineh ar an aisling sin síocán ar dain, nar fada uaní. Sa bhliain atá caite thunacha mar furéigean agus follint ó fásach I ddíra mar an Tíria, Éimen agus in Iraq, a camála sin níos gurad an bhaile in Istanbul, Nice, an Brussel, agus san ilomad carach ag spalséile nach iad. I ddíra éasúile ar fud an dain, tá níos mó páiste agus maná fósar agus, iad ag marachtáil ar éigans na campi de hefig, daoine ag tithe ó na máilte, de bhar cuivalentí agus tobiste. Tá thar fós ag fannach le freagracht, dánda, cóhhartathe ar stad gaonúil na milliún duine localach gan cosant. Tá cuinsi brethe Christ a raibh isimirce éigantach, aspa dídana agus aspa cóachta ag buint lo, á daspáint a rís ar fud an dain, madar leis an droch chuí ina bhfuil imirceig, linmh agus páistí na másc, agus iad ag fannacht, agus ganna Isacha céirtá nándú. Tá go leor daoine in éireann comá, a bhfuil imneartha, faoina bhfuil amach rompa. Ní fís céirtá nándún sa bhaile agus trasna Néintis Eorpaig, mar a bhfuil daoine ag stracá leis an dhéileagar agus an saol sóisialta. Agus a bhfuil fórsaí nuán ag géirí leas a bhaintás sean deailtí, nó deailtí nua crochú, agus úsáid a bhaintach fiú as an gníachas gráine agus an éisih etneach. Sa bhilín áirithe tá caite, blian Comóra agus Macnamh, cuireadh a gcuimhne dúin cé có lúchfar agus atá ar síorseaginne. Rinne mar Comóra ar an gcuid ar cuir grúpa beag, ban agus fearr, tús le sra actrí céad blian ó hen, ar a basta tháinig stáitneas blog ar dhéire. Agus sin á dhéanamh agin rinne mar ciúra ar gnéthe ar star ar féidir leo úidir bróid agus muoína a thuairtúin, cumála tróir den am atá amach roin. Rinne mar Macnamh freisin ar gnéthe ar star a bhí líce nearmad, a bhí seachanta beidir agin, nó fiú a raibh beagus fiú déanta agin díobh. Agus sin ag tuairt ar naig ar bhliain nua, is dúláin dúin ghlacha thugann féin, an rud atá nua. Tá misneach goin chun péráid ná len ar leas é ágal in ár níg, agus tá inspráúin le cadarmh nua bhhainú éadrin, agus leis an blanad localacha a bhfuilimid ag marachta léir. Bhearraigh Nelson Mandela agus an tard aspect Desmond Tutu dúin, gur duine trí bhíhín daoine eile, ba cart go gcuireadh an tuiscin bunúsach seo ar thábhacht ar an rádá céile, agus ar splácis ar a céile, bán ólais faoin ar blanana, agus ar níomhra, agus go dúra sé an gcuis dúin chun múnla agus bártas nua crothú, a cintóig go méid péganíomh dhéanamid sa bhaile agus ar lear, cuimseach agus ile ghálaach. Is é an do lúfártíocht cuisle ar soci, tá nás cadra níos ládra ná mar cheapaméid, agus níos ládra ná é sin a dhéanaan dailt éadrin ó am go ham. Is dúláin dún an dain costa na maraméid. Ach ní dúláin níos mó é ná dúláin a bhí réithe ag na glúine a chuig roin, agus ar éirí lo iad a háú,
na glúiseachtaí cróga na níní sin a bhí faoi cuis star an dain. Is é mo bhí na nalig seo, 2007, go leanimiis ar aig I gcóirla na céile chun fíor phoblacht a bhí mar aisling ag ar sínsir a hógáil, a meach lúcanna, féidirachtaí agus phrágrachtaí na haislinge sin cuimsethe an. Guím nalig beanathe honna agus blian nua, ina meid dóchas agus muoine agi a ríis, I dáchaí na héireann, ar gach ile goine beo agi. Berbanach.